Inilah burung royal flycatcher yang agung, yang terkenal dengan mahkotanya yang memukau dan rumit yang membedakannya dari burung lain di dunia burung. Mahkota burung royal flycatcher terdiri dari bulu berwarna merah, jingga, dan biru yang dapat dinaikkan atau diturunkan untuk merayu atau mengintimidasi lawan. Dengan keterampilan berburu yang mengesankan dan penampilan yang menawan, burung royal flycatcher benar-benar sesuai dengan namanya yang agung di hutan rimbun yang menjadi rumahnya. Saksikan keindahan dan keanggunan burung royal flycatcher, permata sejati dunia alam kita. Sukai dan bagikan jika Anda kagum dengan makhluk luar biasa ini.